tara kain tayo. With suka. Fruit suka. Maraming suka. How is it? Yummy. Ang sarap. Crispy, juicy. Robin is spread ng manok. Bread ng manok. It is Chicken butt. chicken butt. Yeah, chicken ass. Wow. Yes. Wow. Perfect. Delicious. Suka and proben. You say muna sa Sota. Sa leeg ang tama. Sega tama. Sa Yeah. leeg ang Legan tama. Ulit. Sabi mo, sa leeg ang tama. Tara egan tama. Sira ulo. Sura ano meaning? Ay nako. I like it proben. Perfect 10 out of 10. Yes, amazing.